Heyrðu, við ætlum að ræða fangelsin, það sem að ömulegt að vera og sumir finnst það reyndar að það að vera ömulegt að vera í fangelsinum Guðmundur Ingi Þórðarson þú ert formaður afstöðu sem félag ekki fanga eða hvað? Já, það hagsmunafélag fanga og það líka félag annara áhugamanna bætt fangelsmál og betrun Heyrðu, hérna Eru fangelsin hér slæm á Íslandi? Fangelsin sem slík eru kannski ekkit slæm eru ekkit í slæmum húsnaði beint þó að megi laga ýmislegt en þau eru ekkit verri eða betri en önnur fangelsi á Norðurlöndunum til dæmis alls ekki Og svona það að afplána hér viðlíka og þar? Afplána hér ekki við líka á Norðurlöndunum, nei, það er öðruvísi en ég meina það auðvitað margt gott sem hér líka en margt slæmt en okkur hefur svona skorti svolítið hérna innihald fangavistar, það er að segja svona meðferðarúræðin kannski og það sé unnið í fólkinu sem í afplánun, það er vantað svolítið upp á það. Já, eins og hvað er meðferði í áfengis og vímunda? Já, til dæmis eða bara Geðhjálp. Já, það er eins og hefur komið fram kannski fjölmiðlum undanfarið þá mjög veikt fólk í fangelsum landsins og fær enga þjónustu sem fær ekki þjónustu eða ég segi kannski ekki enga þjónustu það fær einhverja þjónustu og síðan fólk sem að verður veikt í fangelsum andlega það ekkit sjálfgefið að koma heill út úr fangavist hér á Íslandi sko. Oft sagt að fangin sem séu geymsla og bústlega flott geymsla en það er sannlega þannig hér ég held að það má sagt ekki ef að þú ert lengur en ári í fangelsi þá minka líkurnar að þú ratir afturinn í samfélagið Já, maður heyrt svo sem alls konar tölur ég hef sjálfur verið lengi og hérna telum við að vera svona nokkurn veginn komin inn í samfélagið aftur en menn þurfa ekki að vera mjög lengi til að það þeir skapi sér alls konar kvilla eins og bara félagsfælni og annars slíkt Má bara líka við eins og geðdeildir og svona, það bara hluti af vandamálinu það að vera inn á geðdeildinni það getur aukið Já. Ég þekki minna þær stofnanir en mér sagt að það sé verra að vera þar en í fangelsi Ég veit ekki á hverju en það er slæmt En ef maður er veikur og er í fangelsi þá má maður rétt á aðgengi að heilbrigðisþjónustu en það er skert af því að ég inn í fangelsi Já, það samkvæmt lögum og þá eigum við eða fangar sama rétt á allri heilbrigðisþjónustu og aðrir en það er svo sannlega ekki þannig Ég myndi segja að svona almenn heilbrigðisþjónusta væri með ágætum Við fáum jafnvel tíma fyrr hjá lækni eða hjúkrunarkonu heldur hann kannski við þeir sem erum meina út í bæ en þegar kemur að geðheilbrigðismálum eða svona fagfólki kannski þá er það erfiðara það eru mjög fáir sálfræðingar og félagsráðgjafar sem sinna föngum þeir komast hreinlega ekki yfir alla það sem í áplánun og oft það þannig að fólk bara veit ekki eins og að því að fagfólk sé að vinna þar eða þar sé að það hittir það ekki eða panta stöðutíma og fær ekki viðtal en svo teimi sem heitir geðheilbrigðisteimi og auðvitað var það algjör bylting þegar það byrjaði en það var nú ekki þannig að stjórnvöld hafi bara ákveðið herðu nú ætlum við að taka skur í þessu máli og komi geðheilbrigðisteimi heldur var þetta bara var Ísland komið út í hotn hjá alþjóðlegum eftirlits aðilum og það átti að birta svarta skýslu og Ísland fekk tíma til að koma þessu á og það var gert og það var handvalið í þetta teimi má segja það byrjaði óbóðslega vel við vorum mjög ánægðir og sáum árangur að því og það er enn starfandi en það er ekki á sama krafti það var áður það er teimið er laskað eins og þau segja það sjálf það hefur ekki tekist að ráða geðlækni
Það er, og hvatinn ekki svo sami og þegar þetta var stopnað sem var að losna við að lenda í svartir skýsli. Já, einmitt. Svo hótun er ekki lengur yfir höfðanum. Nei, í raun og veru ekki. Og, en það er samt, ég meina, ég var bara síðast á einhverju málþingi bara núna fyrir viku eða tveim, það sem var verið að monta sig á þessu teimi, sko, en við erum bara núna fyrir áramóti þegar við fréttum að geðlæknir var að hætta, þá höfðum við ágjörð að þetta teimi myndi leggjast af. Og við erum svona, við erum enn hrættur um það. Það er geðlæknir í prósentustarfi núna, en það hefur ekki tekist að ráða mann í fullstarf, en það eru launin kannski ekki hérna, það sem þeir eru að fá annars staðar, og það hefur heldur ekki tekist að fá erlendan aðila til að koma, enda launin hér mun minni heldur en þar. Og hérna, síðan eru tvær geðhjúkrunarkonur, eða sérst önnur er hætt, en hinn er, held ég, skilst mér veikindafrí, og þarlegandi er teimið mjög laskað. Þannig að það hefur komið illa, það er búið að vera mikið svona í gangi í fangisónum, og við höfum... Mikið í gangi, hvernig það? Já, það er bara síðasta sjálfsmorð eða þegar maður tók sitt líf í fangisónu, það var nú bara páskana. Þannig að hérna, og það er búið að vera mikið veikindi og álag á fangaverði vissulega hjá það sem eru veikir einstaklingar hjá þeim á öryggisgöngum eða gangi. Þannig að þetta er eitthvað sem að, viðst, verður að laga og hérna verður að öryggisgangur, hvað er það? Er það meiri einangrun eða er það fleiri starfsmenn hvert fanga eða hvað er öryggisgangur? Já, öryggisgangur er það sem hægt er að færa fanga úr sínum almenna gangi og haft á sér ef að þeir eru hættulegir sér eða öðrum eða bara fangir sem vill treysti sig ekki til að hafa það annars staðar, þá er þetta að færa þá svolítið gang. Þetta umgangast færri aðra fanga, já, öðru fangum, eða lengan? Já, þú getur verið að umgangast einn eða tvo eða jafnvel lengan, og í okkar huga þá er þetta einangrun, alveg eins og einangrunar klefi, en þó að kannski þeir opnu hurðirnar hjá þér og þú kemst fram á gang, þá hefur engan að tala við. Já, fyrir út í eitthvað skot í garði. Já, og hérna, þannig að í okkar huga er þetta einangrun og þangað eru settir menn sem að þú ert að segja þessu veikir. Já, oft og tíðum þá er það þannig að þeir sem eru veikastir í kerfinu, þeir eiga oft erfitt með að kannski að falla inn eða haga sér, að þeir hafa kannski ekki fengið þá meðferðið að líf, rétt líf og annars líkt, og þá er oft engin önnur leið en að setja þá sem sagt samkvæmt fangils yfirvöldum og setja þá öryggisgang. Við erum ekki alveg sammála þeirri nálgun, en ég meina auðvitað kom alveg upp tilfelli þar sem að samfangar eru smeykir og eru hræddir og hafa lentjapil í einhvers konar átökum eða öðru slíku. Þá þarf að gera eitthvað, en það þarf á bara alltaf að vera tímabundið. Við sjáum að einangrun eða vistun á öryggisgangi er að hafa veruleg áhrif á andlega heilsufanga. Þeim hrakar mjög hratt eftir þeir eru komnir nokkað. Það er mikið myrkur hjá þeim og yfir þeim í raun og veru meðan þeir eru á þessum stað. Hvað menn eru með myrkur yfir þeim? Já, ég menna menn eru oft vakandi bara á nóttunni og sofandi á daginn og hérna, menn eru kannski ekki mikið að draga frá gardínur eða hérna, og svo náttúrulega bara myrkur yfir þeim, bara andlega. Og þetta er sem skapast að luta til vegna lítill að samskipta við annað fólk. Algjörlega, og hérna, og við höfum séð sko að hérna, menn eru oft ekki vissir, veist, út af hverju þeir eru þetta, en út af hverju þeir eru í fangelsi yfir höfuð, hvenar þeir eiga að losna, hvenar þeir fá að fara heim, og það skapar enn. Á hverju? Það geta verið margar ástæður. Það geta verið ástæður að fólk er það kannski þroska skert, að það man ekki og veit ekki, og hérna, það getur líka verið að fólk sé með eitthvað sem er kallað mál í kerfinu, það sem að þeir hafa brotið eitthvað annað af sér, það sem lögreglan er að rannsaka
og þessi atriði eða sérstaklega þetta sem kallað máli kerfinu og þetta er svona einn helsti skaðræðisvaldurinn í fangelskerfinu í dag. Hvernig virkar það að þú ættir að geta sótt að fara út eða veri búin þinn afplánunartími en hann klárast ekki vegna þess að máli kerfinu, er það þannig að? Já, það er sérst ef út með máli kerfinu þá færðu ekki framgang í fangavistinu, þú færðu ekki að fara jafnvel í opið fangelsi eða áfangaheimili eða öklaband, þú færðu alltaf stundum ekki í dagslifi, þú færðu ekki reynslulust jafnvel, en ég veit reyndar að fangelsi vilt hafa verið að taka þetta svolítið skoðunar og gefi mönnum stundum sjans ef það er mjög langur tími liðin frá því að eitthvað gerðist í málinu reyndar. En við teljum það bara ekki nóg. Við erum að sjá þetta fyrirfram, við erum að sjá einstaklinga verða veikari og veikari sagt, með þeirra samskiptu við okkur. Þá finnum við það á okkur og við höfum vara fangið sem við völdum við. Nú þurfum að grípa inn í, nú þarf að gera eitthvað nýtt fyrir ákveðna aðila. Vegna þess að ástandi er að vera verra og verra. Og við sjáum það bara þegar þeir byrja að hringja fyrst í okkur mánaðarlega og svo hálfsmánaðarlega og vikulega og svo daglega og svo oft á dag veist, og þá er ástandi að verða verra og verra en því, það er ekki alltaf brugðist við eða okkur finnst það og stundum er brugðist við á þess að við fáum að vita en það er kannski fáum við ekkit að vita allt það er ákveðin trúnaður og upplýsingar sem að, kannski við megum ekki fá En svona okkur, við höfum það stundum á tilfinningu að það sé ekki að gera og auðvitað sjáum við það líka þegar mennirnir náttúrulega eru bara gemdir áfram á öryggisgangi og annað og meðan þeir ættu kannski að vera annars staðar. Við höfum mælt með því að menn séu settir kannski frekar bara jafnvel í opið fangelsi. Það hefur verið reynt. Eitthvað sem er inn á öryggisgangi? Já. Nei, er það? Það hefur verið gert og það hefur virkað. Eitthvað sem er settur með öryggisgang vegna þess að það er ekki hægt að hafa hann inn í hópnum. Hann er settur í opið fangelsi. Já, það hefur verið prófað og það hefur virkað í sumum tilfellum, en auðvitað er það ekki hægt í öllum tilfellum. Stundum eru bara menn orðnir of veikir fyrir það, eða hættulegir eða annars slíkt. Við erum að sjá að til dæmis... Svo ég spyrir mig þetta, er það þannig að hættan sem að var að manninum, þar sem að var inn á venjulegu gangi, að hún verður ekki ef að fara yfir opnu fangelsi, þannig álagið á því að vera inn í fangelsinu, er minkar líkundur á að hann sé til óþægðar. Já, það bara lifnar yfir mönnum þegar þeir koma á þannig stað þar sem að ef til þess að þú ferð upp á Kvíabryggju að hérna þú ert komin í allt annað umhverfi, allt annað andrúsloft, þú getur labbað og hérna og mörg vandamál sem voru inn í lokaða fangelsinu hverfa. Einmitt, klappa rollunum og hérna alls konar. Það er bara fáðið þess að segja þetta, svo er ykkur sem er að hlusta. Já, þannig að hérna, en normenn, þeir segja Birtan Bjargar og þeir meina það þannig að þeir eru til þess að opna nýja geðdeild við eitt fangelsi núna 1. mæ. Og þeir letu sér hanna það. Það er svona deild fyrir 6 manns, minnum við, sem eru sem sagt, fyrir mjög veika, andlega veika og eða hættulega fanga. Og það er sem sagt, hugsað fyrir öllu. Það er sem sagt, það eru 6 metrar upp í loft og það er gluggar í loftinu og þegar byrjar að birta, þá birtir hjá þér. Sko. Þú getur ekki dregið fyrir. Og þú átt að komast á lappir og þú átt að hafa samneiti við aðra samt ekki of nálægt ef að menn ekki skap saman og þarna er fagfólk að vinna með þér og finna eitthvað fyrir að gera þarna getur verið að hérna, spila tónlist og að búa til einhverja tónlist og þú getur verið að föndra eða læra að smíða eða gera eitthvað og það er svona hugsa fyrir öllu varandi ef að menn taka kasta að það er hægt að setja vatn eða sand í stólin annars ég geta hendunum og annars slíkt sko. þannig að virðist vera að hugsa fyrir öllu ég allan var mjög hrifin að þessu þegar ég sá þetta núna um daginn og auðvitað myndi maður óska þess að það væri bara svona deild hér við erum að sjá að geði deildir hér hvort sem það er bráðamóttaka eða réttagjöldin er ekki að taka móti föngum þegar þeir eru bæði þurfi langtíma meðferð eða þegar þeir eru í akkurat í einhvers konar geðrofi eða manniðu eða hvað sem þessir hlutir heita
Við viljum ekki taka við þeim. Þeir bara neita að taka við þeim. Og eins og við myndum taka við ef ég var í manniu hérna út í bæ, þá fær ég inn á gæti þeirra. Já. En ef þú ert í manniu inn á fangilsi, þá færði ekki þjónustu. Já, það er ekkit sjálfgefið að þú fáir það líka að fara hér inn, sko. Nei. Sérstaklega ef þú verður ferð í gæður of eftir klukka 7 á kvöldin, að þá þarfst þú bara að bíða. Það er nú bara þannig, hér líka. Mm. Og hérna, en þetta er sérstaklega við fanga að geðdeildirnar hafa neitað ítrekað að taka móti fangum og þrátt fyrir að menn séu með sjálfsvíks hugleðingum eða annað. Og það er kannski hringt í þá eða þeir eru jafnvel fangaverðinir lagðir af stað með og þeim snúi við. Þetta hefur gerst margoft ítrekað neitað og við hérna og við skal sé vitum á samskiptum á milli geðlækna á hérna milli fangils og geðdeildar þar sem að geðlæknir segir bara já ef við komum að hringa þá hendur við honum bara út út á götu sko. Þannig að hérna ég tel að þetta sé mjög alvarlegt og ég þegar ég sem sagt við höfum verið að skoða þetta núna ef við fréttum að öðru svona atviki á næstunni þá hefði ég vilja persónulega eða sem sagt að afstaða myndi kæra bara hreinlega fyrir, ég veit ekki hvað mórtilraun eða hvað sérst, þann geðlæknir sem tekur slík ákvörðun mér finnst þetta bara það alvarlegt sko. Þannig að hérna þannig að ég veit ekki hérna, já En ef eitthvað myndi segja þessu já, má vel vera að sé til hann þessi sex manna dild í Norí en þeir eru nú olíun á svona já, og efna þessu, við hefum ekki efna þessu og þið hefur nú kannski átt að hugsa þetta áður en þeir fremdu afbrotinn og hverju svarar svona þú lítur að verða varfið það æði ofta að vilja bara íta málunum ykkar ykkur starf út og hot við höfum búið við það sem sagt alla tíð að við höfum verið svona afgangsstærð og við sjáum það vel að hérna þegar við erum að fundum að þetta hljómar allt mjög vel og svo gerist lítið en og við erum náttúrulega með félag sem að erum að missa skjólstæðinga vikulega eða hálfsmánaðarlega og hérna vikulega hálfsmánaðarlega já ég meina bara af ofneyslu eða sjálfsvígum og ég fór í síðustu jarðaförinu á föstudaginn síðast þannig að þetta tekur alveg á en eins og hefur komið fram að þá erum við með þannig réttakerfi að hér koma allir út aftur og þeir einstaklingar sem eru veikastir í dag eru að koma út í samfélagi aftur eftir nokkra mánuði og það hefur ekkert verið eða mjög lítið verið kannski unnið í þeirra málum og þeir hafa verið svolítið geymdir bara í geymslu það er ekki búið að undibúa losun þeirra út í samfélagi hvað á að taka við, það hefur ekki verið gert þó að ég veiti að það sé verið aðeins byrjað að vinna í því í dag þannig að sko okkar náttúrulega markmið er að hérna að það sé unnið í þeim og þeir séu tryggðir með úrræði þegar þeir koma út þannig að sko þeir fremja ekki slík brot aftur þetta hefur ekkert með það að gera að upphefja einstaklingana eða hérna að sé einhver vorkun eða eitthvað slík sko við vinnum bara einu markmiði og það er bara sama markmið og fangismálstofnun og fangaverðir og geðhilsuteymi og allir þessir aðilar hafa að það er að fækka glæpum og brota þolendum ef við vinnum ekki í þessu fólki að þá fjölgar þessum brota þolendum og það er bara það sem hefur verið að gerast í samfélaginu vegna þess afskipta leysi við þennan málaflokk en þetta er eina raunverulegu glæpaforvarnir er að hafa betri aðstöð í fangelsunum ég held að dómsmálaráðherra hafi notað glæpaforvarnir einhvern tímann það var ekki talað þetta sko Nei. Já, sko, ábrotavarnir. Já, ábrotavarnir. En sko, já, ég meina við þurr. Því betur sem fangir sem eru, því færri ábrot verða framinn. Já, við erum að segja að ef það er ekki unni með fólki í fangisónum, þá munur fremur en glæpa aftur já, og það má segja það er líka öfugt að því betur sem við gerum með fangelsin að því minni líkur eru að glæpa verið framtir já, við getum alveg sagt að sumir að glæpa sér framtir í búið stjórnvalda, ég meina við höfum séð það og það hefði verið hægt að bjarga þessu fólki og hérna það hefði verið hægt að koma í veg fyrir að þessi aðilar hefði fram með aftur brot og þröskuldurinn fyrir að við föllumst ekki á þessi rök og höfum góð fangelsi er svo að stjórnvöld og við sem samfélag eigum erfileikum með að gera vel við þennan hóp af því að við teljum hann ekki að það skilið
Það hefur verið hingað til, já, en ég held að þetta snúist nú kannski eitthvað peninga líka. Við erum með dýrasta fangelskerfi í heimi, það er engin spurning. Akkur. Já, ég meina við erum allt sem er hjá okkur beinist að öryggi og ég meina það kostar margfalt meira að byggja öryggisfangelsi. Ég meina glerið í öryggisfangelsi kostar miklu meira heldur en glerið í opiðfangelsi eða... Þannig að... Menn hlutastlega meira af klefum í öryggisfangelsum heldur en aðra þjóðir. Eru þær með meira af hérna... Já, við erum með það... Meira rými í opnum fangelsum. Já, já, algjörlega. Þetta er þetta misjandi eftir löndum. Ég meina, Svíþjóð eru með held ég einhver 4 eða 5 stig fangelsa, en þau eru öll meira að minna misopin, þó þessi bara eitt svona öryggisfangelsi, en svo eru hinn misopin. En allir í dag sem eru að byggja ný fangelsi eru að byggja opin úrræði og horfa til þess vegna þess að það er vitað og samkvæmt rannsóknum að menn koma, eru ólíklegri til að koma aftur í fangelsi eftir að hafa verið í opnum fangelsum, heldur en að verið lokuð og þannig að það hlýtur að vera eitthvað sem við eigum að vera að hugsa líka og samkvæmt til sem dómsmálaráðherra segir í dag að þá er hann búin að fá fjármagn í það að stækka Sogn einhver pláss og hafa þar opið fangelsi. Já, það er opið fangelsi þessi dag, þannig að það bara stækka enn frekar og við erum og hann er að vinni því að stækka Kvíabryggju líka. Það er verið að setja 2 miljardi í að breyta Litlahrauni. Ég hef, sko, það er mjög flott það sem er verið að gera og virkilega þarft og allt það, en ég var sjálfur persónulega á móti því að þessir 2 miljardi eru notaðir í þessa breytingu. Mér fannst mikilvægt að við náum utanum vandan og veikindin sem eru á Litlahrauni. Það eru og ég hefði vilja gera þannig að nota bara helmingin af peningunum og fækka þeim sem eru á Litlahrauni og gera breytinguna þá í tengslum við það við að það séu helmingi færri og gera aðstöðuna betri fyrir heilbrigðisstarfsfólk og fangaverði og fangana sem eru þar, en þá væri þar bara 35 manns. Þá myndi nást betur utan um vandan á Litlarun sem hefur verið gífurlegur og menningi sem hefur verið þar inni er ekki góð. En síðan hefði haft að nota hinn miljardin í að stækka einmitt opnafangilsin sem við höfum náð mörgusunum fleiri plássum fyrir þann pening, sko. Þetta er gífurlegu peningur. En þessi leið var valin og það er byrjað að vinna í þessu, þannig að þessu verður ekki breytt. Og það er annað vandi, er það langur biðlisti að komast inn en ekki? Fólk er að bíða eftir afplánun? Fólk er að bíða vissulega eftir afplánun og getur beðið lengi, en það er að mínu mati er alltaf að finna lausnir, en það hefur bara einhvern veginn ekki verið. Þetta er hérna ég veit ekki hvað að segja. Ég held að þurfa að setja svolítið kraft í fangelsmálin. Við þurfum að fá dómsmálaráðuneytið, heilbrigðisráðuneytið, félagsmálaráðuneytið og fjármálaráðuneytið saman til að vinna í þessu málaflokki. Við þurfum að gera þessa grunnbreytingu sem að ég þreytist ekkit á að tala um. Við þurfum að gera grunnbreytingu á fangelskerfinu. Við þurfum að færa okkur úr refsistefnun yfir í endurhæfingastefnu til að hérna bæði að fá betra fólk út í samfélagið, fækka glæpum og brotaþolendum og minnka kostnaðin í leiðinni. Þannig að það er nýja hugsun í þetta. Algjörlega nýja hugsun og þetta er bara reynsla frá hinn og Norðurlöndum. Þannig að við erum ekkit að finna upp eitthvað nýtt. Afstaða félagið ykkar, er þetta hagsmuna félagfanga, þú þarf formaður og þú vitnar í það að þið séu í miklu samskiptum við fanga. Já, við ekki á hvernig degi og það erum við í samskiptum við marga fanga, já. Og hvernig gengur að reka þetta félag? Eru við með starfsmenn? Við erum bara með sjálfboðlega og ekki neina launaða starfsmenn, nei. Það hefur gengið erfilega að fá fjármagn. Við erum alltaf á hverju ári að vonast eftir að ná góðum samningum, þannig að við getum ráðið starfsfólk og gert þetta. Samningu við hverja? Já, það er náttúrulega bara félagsmála ráðuneytið. Við virkilega heldum að í ár fengjum við þannig fjármagn að við gætum ráðið 2 starfsmenn til að gera þetta á faglegan hátt og gert þetta stærra og betra og vera að vinna í þessu bara...
En í staðinn fáum við eitthvað ekstra fé sem að dugar til að borga veist, grunn svona, veist, húsaleg og annað slíkt sko. En það er, þetta er mikilvægt að fangar hafi svona sterkar rödd inn í umræðunni, inn í ráðuneytunum. Er það mikilvægt að fangar hafi... Já, ég meina ég tel að allir hópar þurfi að hafa einhvern málsvara. Það er ekkert mörg ár síðan að það mátti ekki ræða þennan málaflokk og eftir að afstaða byrjaði að skrifa greinar og tjá sig hvað þið virkilega gerast í fangelsunum og þá hefur þessi málaflokkur algjörlega opnast og bara til dæmis breytingin á fangelsmálastofnunum þar sem þeir eru virkilega komnir að ræða málin og opinberlega og þetta er allt öðruvís í dag heldur en það var fyrir 8-9 árum sko, þannig að þekkingin er hjá okkur ég meina það er við sem að hefum verið að koma með þessi svona hvað við segja endurhæfingar hugmyndir á borð hér á Íslandi þetta eru hugmyndir sem voru ekki til á borði í fangelsmálastofnun fyrir nokkrum árum hvernig þessi ákveða inn í kerfinu nei, alls ekki sko þannig að ég svona hef verið að kalla eftir og það er stutt síðan ég átti fund með dómsmálaráðherra sem að ég var að óska eftir því að núna myndu við taka þessi lögum fullnustu refsinga og breyta þeim eitt skipti fyrir öll og það er bara það sem þarf að gera ég hérna og það er raun og verið hægt að gera helling fyrir það það er að breyta alls konar reglum og hérna verklagsreglum sem er unnið eftir í dag til eins betra en hinga til það hefur ekki gerst en þannig að við þurfum ekkit endilega að bíða eftir nýjum lögum en við þurfum ekki endilega starfshóp sem að verður í eitt eða tvö ára að vinna í þessum málum við þurfum aðgerðir og ekkit bara aðgerðir í fangelsmálum við þurfum aðgerðir í hérna vímuefna, áfengis og vímuefnamálum og líka veist hvað tekur við hjá þessum jaðarsettu hópum þegar það er sérst að koma úr fangelsi eða geðdeildum eða hvað það nú er sko af gistiskýlum eða annars slíkt sko við þurfum hérna já aðgerðir ég get alveg sagt það, ég er orðin svolítið pyrraður að vera í starfshópum sem að hérna eru að vinna ár eftir ár og skila engu sko og virkar stundum eins og svona dagvist fyrir embættismenn já já ég meina fyrir þá þeir fók greitt fyrir að ég er í sjálfbóðinu þú vinnur á gistiskýli? Já, ég er ekki stikilin. Herðu, Guðmundur, gaman að fá þig hérna. Komdu bara sem oftast. Kannski ég fæði einhvern tímann til þess að ræða um stöðu heimilislausra og gistiskýlum. Já, örgulega. Ef ég fæði leyfi til þess, já, borginni, þá gerir ég það með glöðugirðir. Og það er málaflokkur sem þarf að virkilega að taka á ræða og hérna og útskýra kannski fyrir fólki sem að þekkir ekki þennan heim. Fáðu leyfi og stefnum að Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina á samt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is, þar er hnappur sem segir skráning.